Surinam como un pais cu tin hopi rikesa natural, ta un pais cu sigur bo lo por haya atencion pa locual ta su agricultura. Y den e rumbo aki, Minister Geoffrey Wever cu e delegacion di e bishita pa locual ta e mision comercial, a bishita e Minister di Agricultura, Cria y Pesca aki na Surinam pa asina aki delinea con esfuerzonan por wordo haci pa estrecha e lasonan entre Aruba y Surinam. Nos a bishita mainta prome e minister di Landbouw, despues e minister di Agricultura y despues nos a bishita e minister di Transporte y Comunicacion. Den e reunion cu e minister di Landbouw, despues e minister di Agricultura, nos a comparti cu e minister e ambicion di Aruba, dus cu nos ta trahando riba diversificacion di economia por medio di stimula Agricultura comercial, dus e empresarionan den agricultura hunto entre Ministerio di Economia y cu Minister Arends como Minister di Sector Primario, nos ta haci esey hunto. A spliké di nos Agri-Fund, spliké di e Agri Innovation Park cu nos ta desaroyando, e samenwerking cu nos ta bay tin cu Hulanda riba tereno aki. Dus nos ta nos ta intercambia di locual Aruba ta haciendo y e tambe di su banda a splica locual nan ta haciendo pa stimula nan sector agricola. Nan naturalmente tin hopi tereno, nan tin tereno vertil, nan tin hopi awa. Nan ta produciendo caba riba gran scala y nos a bay sonde ora con Aruba cu Surinam por traha mas hunto y ya e minister di agricultura a laga sa cu tin diferente manera con nos por haci esey, por ta programanan di intercambio caminda dos persona por ehempel di Santa Rosa por bay por bay por bin Surinam, nan por manda hende Aruba pa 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 do op ervaring asina interkambiá konosimiento. Tambe tin un oferta ban pone ku awor si pa agrikultornan di Aruba haya espasio pa kultivá na Sürnam. Esei ta kere tambe ta algu interesante pa empresarionan ku kier bai den e direkshon aki. I na final di dia nos a papia tambe di un di un posibel matchmaking entre agrikultornan di na Sürnam ku por ehèmpel invershonistanan di Aruba. Personanan di Aruba ku kisas tin Ambishon pa invertí den den e sektor aki, pero no tin e tereno, no tin konosimiento, pero si nan partner op ku empresarionan di Surinam ku ta den e negoshi ei kabo ku ta por ehèmpel agrikultor, pero kisas no tin akseso na finansiamentu i por ta einan bo por hasi un match i i ora produsí produktonan ku por wòrdu usá pa eksportashon pa Aruba. Dus mi ta kere tin hopi oportunidat i espesialmente ku e Minister di Agrikultura nos ta tin kombersashonnan in depth di kon nos por bai bai hasi esaki. Ya nan tin kinan, nan tin konosementu di di simianan, nan tin un laboratorio. Dus ei tambe ta maneranan ku Aruba por por benefisiá di un koperashon mas estrecho ku Surinam i esei ta tur e kosnan ku nos a nos a nos a nos a diskutí awe mainta. Kon serka e ta di bira realidat? Wel, e ta, mi a pone, e ta kere prome paso ta ku e kombersashonnan aki ta tumando lugá, ku e e Surinam a manifestá ku nan ta interesá den hasi esaki i awor aki e ta na nos pa kontinuá ku esaki i duna e kontenido i wak tambe si di banda di Aruba tin interes. Dus parti di e mishon aki ta ku nos tin ku bai bèk awor i papia ku nos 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 sektor komersial i wak ken tin interes pa bai den un proyekto asina. Lo mester awor instituí un un werkgroep pa por Pa por prepará esaki i mester bin un entendimiento riba nivel di gobiernonan, mester bin un entendimiento riba e dienstennan, nos Santa Rosa hunto ku ku e departamento di agrikultura, e departamentonan di asuntonan ekonómiko, bo ta kere bo tin ku traha un werkgroep ku por enkaminá i prepará esaki. No ta algu ku bo por hasi bo pone di awe pa mañan, pero bo tin ku si hasi den un forma strukturá ku ke ta bai bon i ku tur hende ta haña un fair chance. E énfasis ta keda pa lokual ta e agrikultor arubiano, kiko nan por gana di lokual ta e mishon komersial aki ku a kompletá su di tres dia na Paramaribo. Ami ta Marco Espinosa pa binticuatro ora dot com. Nos ta e promé den notisia.